imao trening, nema dupi. Si potroši samo mjesto. Three waves on infinitry. One jeep and one truck, four waves of infinitry. Two jeeps and one truck, five waves of infinitry. Three jeeps and two trucks. Oh, yeah, yeah. Dobro, nije mnogo. Yeah. Tu isi? Da. Starting in 6 seconds. Treba da branime su snajpera. Ima mi drugi robot ovdje, ako se kaš. Imaš PDV, se zemi se ovdje. Ja, ja, ovdje kao je. Kaj be? Joo. Kako je mi žiti? Ovo je mi žiti. Ok. Brat. Brat. Брат, ми ги крадеш? Има дрон, тепай га. Има дрон, тепай. Не знам, не ама тепай га. Не пука. Зади камионот, мене. Йо, бомба. Ненормалан. Ненормалан. Ме загла и мене доле, а? Шо работиш таму доле? Не су нормални, позади јаме, много поиш. Е. Брат, ги пушташ кај мене да ми дајдев? Брат, како може да ги пушташ? От позади! Позади ми дојдев. Пука в растура в просреќа. Среќа што промашуев. Кај су још? Уште пукав. Гледаш тоа што ги дигам у воздух? Да. Таму има некоја. Ги имам ја брзо оружје. Занив. Не ме зезави. Гутепа? Гутепа. Протке ми дојдев изгледа и вакво. От позади ни ги рокав овие. Кој? Окей. Или хоп? Лјуре брат! Се качуе. Дека е? Тега. Final wave, 25 hostels, one troop transport, тоо. Тоо ба тоо. Кај су, ја да ги тепам. Секунда брат, секунда брат, имам нешто за тога. Тако е. Добро. Moram da menjam. Moram da menjam. Dvice su jedan. Ušte jedan ima tuka dole. Znate ima. Znam, skoro mrtav.
Brewery, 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 brewery. Un pic, nu? Dola. Bro, scoro mărtăf. Ia. Uza din azi, bă. Reviving. Oh. Някъде по зона. Кафе. А, да, да, направи. Брат, я умре. Как вот ты помог? Ф. Чекни. Mission success, bruh. Yeah. Start as round 1. Изумрем. Complete this up on hardened or veteran difficulty. Кажи ми дека не беше easy. Easy беше?